Jæja, sæl aftur, hello, þetta Ronald hér, kennarinn ykkar leiðilegi, Hörðu, þetta hluti 4, kafli 5, þetta verða 6 hlutar í allt, þannig að þetta svolítið bitastætt, þessi vinna og orka. Við erum hingað til, búin að tala svolítið vinnu, hvað þá hún þýðir, hún F sinnum S, kraftur sinnum einhverju vegalengd, eða hún breyting á orku, breyting á hreyfiorku eða breyting á stöðorku og svo framvegis. Og síðan töluðum við einmitt hvað hreyfiorka, formúla fyrir henni, hvað stöðuorka og í dag ætlum við aðeins að tala núna í þessum fyrirlestri ætlum við aðeins að tala þessa varðveislu orku. Áfram með smjörið. Og að tala varðveislu vélrænnar orku, þá ég að segja að orkan hún alltaf hverfur ekki, hún heildar vélrænna orkan, hún varðveitist. Ef að ég segi að sé bara heildarorkan, þá hún samanstendurna til dæmis summunni af hreyfiorku og stöðuorku. Gæti jafnvel verið einn liður viðbót, en við skulum ekki flækja málið, en hún getur hoppað héðan og hingað eða hingað og tilbaka og framvegis og dreifst jaft eða ójaft á þessa tvo liði, en heildarorkan alltaf svo sama. Og við segjum að varðveislu orku þýðir að orkan rauninni fasti. Hún breytist ekki, heldur breytist bara form. Það bara einn liður sem breytist í hinn eða eitthvað slíkt. Hún rokkar til eða frá, en hún varðveitist og maður þarf að skilja það þannig að heildarorkan alltaf svo sama. Skoðum þetta aðeins nánar. Hérna á þessari mynd að þá heldur þessi maður stein og þessi steinn hefur ekkert massa og að því hann hérna fyrir ofan gólf þá hefur hann ákveðna stöðuorku sem að samsvara þá M sinnum G sinnum H sem formúlan fyrir stöðuorku, hérna M sinnum G sinnum H. Heildar vélræna orka þá hreyfiorka og spennuorka og stöðuorka. Hún þá þessi hérna liður, hálfur massi sem hraðin í öðruveldi pluss stöðorkan, þetta hreyfiorkan pluss stöðorkan. Hérna hreyfiorkan bara 0 af því að hann ekkert á neinni ferð. En leiðan sleppir steinunum, þá byrjar hann að detta. Þá byrjar steinninn að fá hraða, hann reyfir alltaf hraðar og hraðar. Ef hann að fá hraða, þá hlýtur þessi liður alltaf að stækka, hann ekki lengur 0. Og á sama tíma, og þetta að fara hérna niður og hann eykur hraðan, þá hæðin að minnka. Þannig að stöðorkan að samaskapa að minnka. Þannig að þegar steinninn dettur svona niður, þá minnkar stöðorkan og hreyfiorkan, hún eykur við sig. Þannig að summan alltaf svo sama. Og þegar rétt áður hann dettur í gólfið, þá hraðin orðið mestur og háið þá orðið 0, þannig að þetta bara orðið 0. Og öll orkan þá í hreyfiorkunni hér. Fór héðan og hingað maður segja. Þessi mynd á að sýna það. Þetta bláa potential energy sem heitir stöðuorka. Hún öll í stöðuorku. Heitir svo glas fullt af einhverju vökva. Bláu vökva því stöðuorka. Þegar hann dettur niður þá verður bláa alltaf minna. Þá hverfur. En þetta rauða verður alltaf meira sem þá hreyfiorka. En hann alltaf jafn mikið í glasinu. Alltaf jafn mikil orka. Og skoðum þetta í sýnidæmi. Ef grjót í 3 metra hæð sleppt, hver hraði þess í 1 metra hæð yfir jörðu? Það að segja hérna einhverstaðar 1 metri yfir jörðu. Hver hraðin þar? Og við ætlum að nálgast þetta með varðveislu orku. Þá notum við sem sagt við gætum notað hreyfijöfnu úr öðrum kafla. Við gætum gert það. Og fundi bara upphafsræðin 0 og að því við erum að mæla, við erum að vita hraðin í 1 metra hæð, þá hann búin að ferðast 2 metra því heildarhæðin 3. Þá vitum við að þetta S 2 metra, þannig að við getum notað hreyfijöfnu úr öðrum kafla til þess að rekna þetta. En við ætlum að nota sem sagt aðra aðferð til þess að átta okkur á þessa orku og varðveislu orkunar. Hún segir okkur að á hverjum tímapunkti sem að þá
þá er hreyfiorkan pluss stöðuorkan svo sama, það er að segja hreyfiorkan pluss stöðuorkan í tímapunkti 1 er sama sem hreyfiorkan pluss stöðuorkan í tímapunkti 2. Og hér uppi að þar er Vaff1.0 eða fyrst og fremst þá getum við sagt að hérna massin, hann kemur allstað fyrir, þannig að við getum stytt hann bara út, bara deilum með m allstað, þá hverfur hann bara. Og síðan sem sagt að þessi liður hann verður líka núna þegar hérna Vaff er 0 hérna í upphafi. Þannig að þetta er 0. Og þá höfum við hérna þessa fínu jöfnu. 1, þá er hæðin, þessi hæð er þá 3, G þekkt. Og Vaff2, hver er hún? Við höfum að finna hann. Við höfum að finna hraðan þennan Vaff2. Þetta er óþekkt að stærðan okkar og hér hæðin H2 er þá sem sagt 1 metr og G þannig að við vitum alla breytur nema Vaff2, við getum einangra fyrir Vaff2. Þá lítur þetta svona út ef við erum búin að stytta á svoleiðis. G sem H1 hérna og hálfur Vaff2 í öðru og G H2. Þessi hér þá lítur þetta svona út og einangra fyrir Vaff2 þannig að þetta hérna færist hingað yfir og svo losum við hennan 2 þarna eða hálfan. Þannig að þetta verður á þessu formi. Hérna er ég búin að þátta fyrir G, þetta lítur bara svona snirtilega út af því ég er búin að þátta og gera þetta svona fallegt. Og síðan setja ég allar stærðirnar inn. Bara inn með þetta og inn í reiknavélina og ég fæ 6,3 metrar á sekundu. Sem að Vaff2 verður, það er að segja hraðin í 1 metra hæði við gólfi er þá 6,3 metrar á sekundu. Þannig að finna það út frá varðveislu orkunar. Hérna sjáum það að þegar ekkert viðnám til staðar, þetta er rússíparinn sko, hann er hérna á einhverju hæðu Y, við látum hann bara renna hægt og róla af stað, svo rennur hann og við vitum hvað gerist, hann fer aftur upp, hann fer í mesta lagi í þá hæð sem hann byrjaði á, hann getur ekki farið hærra, en því það er ábyggilega einhver núningur á leiðinu, þá hérna kannski fer hann ekki alveg upp, svo rennur hann tilbaka og hann næri ekki alveg upp aftur, þannig fer alltaf lægra og lægra þangað til hann bara endar hérna niðri. Ég ætla að sýna ykkur eitt lítið myndband. Hérna sjáum við, oi. Þetta var alveg fyrirsjónlegt, en sjáum við hvað gerist. Steinninn er upphaflega, hann er upphaflega í þessari hæð. Hann hrindir honum niður, þessi stöðuorka miðað við veginn er eitthvað ákveðin hérna, stöðuorka. Hún breytist alveg fullkomlega í hreyfiorku. Hérna er hraðinn mestur, það er að segja hreyfiorkan er jöfn stöðuorkunni hér, þetta H hérna, er hreyfiorkan núna hérna. Og síðan þegar steinninn fer hérna upp, það gerir ráð þegar að verða engin núningur, bara ekki neitt. Hér er sko steinninn orðin, hann er orðin hærri heldur en hann var. Og þá spyr ég hvaðan kemur svo orka að steinn sé að úr rollorinu niður og hann fer hærra heldur en hann byrjaði á. Og ekki nóg með það, hann fer alveg lengst hérna upp. Þá spyr ég, er þetta að hrinda steini upp? Svo sannlega er það ekki hægt, þannig að þessi steinn, hann á ekkert að geta gert þetta. Hann á ekkert að geta farið hærra heldur en hingað. Þetta er hæsta sem að steinin getur farið. Þá hann fer bara svona hátt, ef það er engin núningur á leiðinu, þannig að steinin bara hlunkast, hann fer ekkert einstaklega upp, sko. En fræðilega sé, þá getur hann ekki farið hærra heldur en að byrjaði á. Þannig þetta er alltaf bara bull. Þá er það bara næsta sýnidæmi, við skulum skoða að það er einn svona rússíbani, við segjum að hæðin á þessu rússíbana séu 40 metrar, hérna með þennan punkt er þetta 40 metra hátt og síðan við að reikna hraða vagnsins hérna, ef hann sem sagt segjum að hann byrji bara í hraðinu 0, við bara rétt svona ítum við á hann þannig að hann byrja bara að renna, bara sjálfur sér rauninni, hver er þá hraðin hér? Ef við segjum að ekkert tapist í núning og þá segjum við að hérna, orkan varðveitist. Við setja jöfnuna upp. Varðveisla orkan segir að
hreyfiorkan pluss stöðuorkan séu svo sama í hvaða punkti sem og hvað styttist út? Jú, M-ið, það allstaðar massin kemur fyrir í öllum liðum, hann má stytta hann þá út fyrst hann kemur fyrir allstaðar. Þá skiptir ekki máli hversu þungur hann eða fyrst massin skiptir ekki máli. Hvað skiptir heldur ekki máli? Þessi hérna liður, af því að hraðin hérna uppi 0, bara hérna rétt lollast af stað og bara rennur hérna niður. Og hvað líka 0? Við getum sagt að háið hérna niður 0. Þannig að í punkti nr. 2 þá há 0, en hæðin bara orðið 0 hérna. Þannig að þetta verið líka 0. Þá verður þetta svona. Skrifum það sem eftir upp og þá stendur þetta GH1 saman sem hálfur sinnum VAF2 í öðru. Hvað á að finna? Við finna hraðan hérna í 2, þá finna VAF2. Þannig að við færum tvistin hérna yfir, þá stendur 2 GH1 og svo hvað þetta því? Þá lítur þetta svona út og setjum tölurnar inn og H1 sem sagt þessi hérna 40 metrar. Þetta verður mjög einföld jafnarunni og við finnum út að þetta verður 28 metrar á sekundu hraðan hér. Og í B-lið stendur þá í hvaða hæð hraðin helmingurinn af mesta hraða. Úlala! Þannig að nú eigum við að finna einhverja hæð hérna eða bara hér. Hvaða hæð? Finna hæðina. Þá þessi liður ekki 0. Og þá segjum við að VAF2 á að vera hvað? Hann á að vera helmingurinn af þessu, hann þá 14 og við vitum þá VAF2 rauninni. Þetta ekki eins erfitt og þetta kannski lítur út fyrir að vera. Setjum þetta inn í jöfnuna. Ég nú þegar búin að segja að þetta hérna 0, það sama hér uppi. M sem getur sem H, þessi stöðuorka, hún þá hér einhvers staðar, einhver óþekktri hæð sem ég að reyna að finna. Summan af bæði hreyfiorku og stöðuorku. Og nú segi ég veit eiginlega þennan hraða, því ég er búin að gefa mér að hann á að vera helmingurinn af þessu hérna hraða. Þetta mesti hraði. Þannig að VAF2 14 metrar á sekundu, massin styttist út. Setjum 14 hérna inn í öðru veldi, við vitum G, við vitum H, 1 þetta hérna þessi 40 metrar. Og já, einangur fyrir H2 raunni bara. Þá lítur þetta þannig út og við setjum tölurnar inn. Og þetta ekki flókið, þetta verður þá í 30 metra hæð. Þannig að ef þetta 40 metrar hér, hérna þegar komið cirka hér, þegar þetta 30 metra hæð, þá hraðin orðin helmingurinn af þessum hraða. Úlala. Sko, þessi hérna, já, þetta bara mynd af einhver svona stangastökkvara en hérna hann hleypur, þessi stangastökkvari, hann hleypur eins rætt og hann getur raunni, vegna þess að það orka í hraða og þegar hann nær einhvern hraða, þá hann með hreyfiorku. Þessi hreyfiorka, þá stekkur hann á svo stöng. Hreyfiorkan spennist í þessa stöng. Þetta svona eins og gormur svolítið. Þannig að stöngin getur bognað, hún bognar og geymir þessa hreyfiorku og hreyfiorku verður að svona einhverjum svona fjaðurstöðuorku eða spennuorku segjum stundum. Og síðan lostar hún læðingi, þannig að hún bara sviflar hún við þannig að hann fær aftur hreyfiorku upp út af þessari stöng. Og þá hérna flýgur hann hérna yfir. Þetta raunin bara þessi hérna jafna. Þetta hreyfiorkan og þetta spennuorka í gormi. Nú þetta reyndar ekki gormur, en þetta bara svona til útskýra. Og þá gildir eins og eftir smáður að orkan varðveitist. Getum jafnvel gert þetta ennþá flóknara og sagt og bætt þriðja liðinu við hérna flús stöðorka líka. Þetta sé sambland af 3 mismunandi. En við skulum ekki don't push it, Við skulum reyna bara að hafa þess auðvitað hægt reyna bara að skilja þetta að orkan hún hverfur ekki, hún fer bara úr einu formi í annað. Hér þá strax sýnindæmi til þess að átta okkur á. Pílubissa, hún hérna píla sem vegur eitthvað 100 gram, eða 0,1 kíló. Hún spennt 6 cm inn, þannig að þetta litla X þá, fleitust í metra þá eftir. Og K-stöðlinn, það að segja kraftstöðlinn í gormunum, hann 250 Nm. Síðan skotið, hver hraðin á byssunni? Nei, hraðin á pílunni. Og við tökum þetta, nálgumst þetta með
varðveislu orkunar. Og hún hér, ég bara strax búin að setja 0 hérna vegna þess að það engin, í upphafið hraðinn 0, það var hreyfiorka 0. Og þegar hann búin að skjóta, þá hann búin að losa orkuna í gormunum, þá engin eftir þar. Þá hérna gorm og orkan, spennu orkar henni, hún það 0 í þessum tímapunkti hér. Þá ég með bara þessa jöfnu, hálft sinnum kx í öðru veldi, þetta spennu orkan, saman sem hálfu sinnum m sinnum vaff2 í öðru veldi. Þannig að ég geta reiknað hérna vaff2, þetta hraðin sem ég vil, stýtti hérna halva út, þarf að nota hann. Og fæði þá að vaff2 þetta hér. Ég færi m hérna yfir, tek svo kvadrat út. Þetta lítur þá svona út. Og set bara inn. Þetta allt gefið, þessi stærðir x sem sagt styttingin á gormunum, hún 6 cm 0,060 metrar þá, og ég fæði þá út að hérna hraðin þá 3,0 metrar á sekundu. Það búin að finna það. Þannig að þetta oft, og varðveisla orkunar, hún í einu formi og breytist í hvað annað. Þetta eru oft svoleiðis dæmi. Og þá skulum þið reikna þessi dæmi næst og skoða næst fyrirlestur númer 5. Takk fyrir.